Good morning. Khotsong. Ndiyanibulisa nonke egameni lenkosi. Sikwicawe yeshumi elinesixhenxe emva kwePentecosti. Sikwicawe yamashumi amabini anesithandathu enyakeni. Sikwinyanga yokubuyisana. Sikwinyanga ethetha ngezendalo. Ubuyisane nomuntu ubungavani naye, uyinakekele indalo njengoba kubuza uba siyintoni ngendalo. Siyinakekele indalo kaThixo ngoba akanawuzezuluna zonakekela indalo yakhe. Inkosi mayibe nani? Yibongeni inkosi. Makabongwe uThixo uyise unyana nomoya oyingcwele. Ntshangase. Thixo ongamandla onke, ekuthileke kuwe zonke inhliziyo, isazeka kuwe yonke iminqweno, ongenakho nokufihlelwa nto, hlambulula iingcinga zenhliziyo zethu, ngokusiphefumulela ngomoya wakho oyingcwele, size sikuthande ngokufezekileyo, silidumise igama lakho elingcwele, ngokulifaneleyo, ngaye uKristu inkosi yethu. Nkosi yiba nenceba. Kristu yiba nenceba. Nkosi yiba nenceba. uYesu wathi, uyakuyithanda inkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke nangengqondo yakho yonke. Lo ngowokuqala nomkhulu umthetho. Nowesibini ufana nawo. Uyakumthanda ummelwane wakho njengalokho uzithanda ngakho.
kule mithetho mibini kuxhomekeke wonke umthetho wabaprofeti. Masivume izono zethu. Asisho sonke sithi Thixo ongamandla onke, bawo wethu wasezulwini, siyakuquka sivuma ukuba sibonile ngetyala elilelethu ngokucinga, ngokuthetha nangokwenza, nangakho esithe asakwenza, ngenxa yonyana wakho uKristu inkosi yethu. Sixolele konke okudlulileyo, wenze ukuba sikukhonze ngenhlalo entsha, kuzukiswe igama lakho. Siku page 106 senza umthandazo wokubuyisana, wokuxolelaniswa. uThixo ongamandla onke oxolela bonke abaguqukayo ngenyaniso, makabe nenceba kuna nixolela izono zenu, anikhulule ukuze aniqinisa nomeleze konke okulungileyo, anigcine ebomini obungunaphakade ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. God of all our salvation, we felt before the demands of your word, pour out your mercy on us, that we may turn from our sinfulness and walk the path of self-emptying love made known to us in Jesus Christ, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, now and forever. Amen. Phulaphulani indaba ezilungileyo zivakaliswa kuMateyu ongcwele, isahluko samashumi 21, sisuka kwisahlukwana samashumi 23. Kuthe akungena etempelini, xa afundisayo beza kuye ababingeleli abakhulu namadoda amakhulu abantu, besithi, ezi zinto uzenza ngagunya nini na? Kananjalo ngubani na okunike eligunya? Waphendula ke uYesu wathi kubo, nam ndiya kubuza kuni zwinye endothi ukuba nithe nandixelela lona, ndinixelele nam ukuba ndizenza ngagunya lini na ezi zinto. Ubhaptizo lukaYohane lwaluphuma phi na? Emazulwini, ebantwini, sini na? Bacamanga bebodwa besithi, ukuba sithi lwaphuma emazulwini, wothi kithi ibiyini na phofu ukuba ningakholwa nguye? Ukuba ke sithi lwaphuma ebantwini, soyika abantu ukuba bonke bebambe ukuthi uYohane ungumprofeti. Bamphendula uYesu bathi, asazi. Wathi naye kubo, nam ke andinixeleli ukuba ndizenza ngagunya lini na ezi zinto. Nithini na ke nina? Umntu wayenabantwana ababini, weza kokuqala wathi, mntwana wam, yiya kokusebenza namhla esidiliyeni sam. Waphendula ke yena wathi, andiyi, ke wabuye wazohlwaya waya. Weza nokowesibini wathetha kwangokunjalo. Waphendula ke yena wathi, ndiyaya Nkosi, akaya. Wawuphi na kwabo bobabini owenza? Ngowuphi na kwabo bobabini owenza ukuthanda kukayise? Bathi kuye, ngowokuqala. Athi kubo uYesu, inene ndithi kini, bayaniphangela ke ukungena
ababuthi berhafu namahenyukazi. Ngokuba uYohane weza kuni ngendlela yokulungisa, anakholwa nguye, kodwa bakholwa nguye bona ababuthi berhafu namahenyukazi. Ke nina nakukubona oko anibuyanga nizohlwayela ukuze nikholwe nguye. Ivangeli likaKristu eli. In the name of God, Father, Son, and Holy Spirit. This morning, as we listen to the gospel reading for today, we are reminded of our responsibility and our calling. As we prepare as a parish to go back to our buildings of worship, I just want to reflect on the gospel in preparation for going back to the church, and also just to reflect on our calling. In the gospel reading for today, we have a parable of the two sons that were sent to the vineyard to work. The father of the two sons went to both of his sons equally and invited them to go and work in his vineyard. It is like our Father in heaven. He loves us equally without any discrimination. Our God cares for each one of us equally. He provides for each one of us without any favor. We are all called into the kingdom of God. It is so important that we realize what we are as priests in the kingdom of God. We may be doing different vocations like teaching, like manufacturing, like being a representative of the community. But at the end of the day, as much as we have to provide for our families and earn some income, but we are called to serve in the kingdom of God as the kingdom of priests. The interpreters of the Bible defines priesthood of all believers in this way: a people set apart for God. All God's people are consecrated, and regardless of their vocation, their service is to God in His kingdom. So, in the gospel reading for today, we are told of a man who had two sons. He went to the first son and said, "Son, go and work in the vineyard today." We find that in verse 28. He answered, "I will not," but later he changed his mind and would in verse 29. He also went to the second one and said the same, and he answered, "I will go," but he did not go. The simple story illustrates the difference between saying and doing. How many of us that make promises at our confirmation that we will worship regularly, that we will and witness and do the ministry in the church and in the community? How many of us make new resolutions every year at the beginning of the year about our faith journey, but do not fulfill those resolutions as the year goes by? The first son refused initially to go, but changed his mind about his decision. Some of us are like the first son. We refuse when we are initially invited into the kingdom of God, but later accept the call.
But some of us are called and respond to the call with immediate effect, but don't do anything about our call. I'm praying as we're going back to our places of worship next Sunday, that God will help us and give us the grace to respond from our non-performance in the kingdom of God, because our God is more impressed by our performance than our promises. In the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
ukuthandaza nokwenza imibulelo ngenxa yabantu bonke. Yamkela imithandazo yethu esiyenzela ikerike katolika iwazi amandla omoya wakho, ukuze bonke abantwana bakho bavumelane ngenyaniso yelizwi lakho elingcwele, bahlale bemanyene beseluthandweni lwakho. Sithandazela isicaka sakho uNdabezinhle Sibisi, uVicar General, kunye noThabo uArchbishop wethu, nabo bonke abalungiseli belizwi nesakramenti zakho, ukuze bathi ngenhlalo nangokufundisa kwabo balubonakalise uzulu lwakho, ukuze zisondezwe kuwe zonke inhlanga. Luleka uphumelelise, siyakuthandaza, abo bazamela ukusasazwa kweendaba zakho ezilungileyo. Uwakhanyisele ngomoya wakho wonke amaziko omsebenzi, nawemfundo nawokuphilisa. Sithandazela abo basemagunyeni nakwizikhundla zolawulo phakathi kwezwe, ikakhulukazi umongameli wethu nekhabhinethi yakhe ubaba uCyril Ramaphosa, ukuze balawule ngobulumko nangobulungisa, bakhuthaze uxolo nolonwabo ehlabathini lonke. Kweli bandla nakubo bonke abantu bakho kwimisebenzi yabo, nika ubabalo lwakho lwasezulwini, ukuze sibive izwi lakho elingcwele ngenhliziyo ezilulamileyo ezikuhlonelayo. Sikukhonze ngokunyanisekileyo bonke ubomi bethu. Ngokwemfesane yakho, Bawo, yonwabisa uphilise abo basezinkathazweni nasezinsizini abasweleyo kwanabagulayo. Sikubonga sikubulela ngabangcwele bakho bonke, ngokukodwa ngentombi esikelelelweyo uMaria, unina kaYesu Kristu inkosi yethu, nangawo amagorha okholo ezizukulwaneni zonke. Saye siyaleza izicaka zakho ezafayo, sithandaza ukuba thina singene kunye nabo kwinzaliseko yovuyo lwakho olungapheliyo. Kwenze okubawo ongcwele ngenxa kaYesu Kristu. Amen. Mawubonge wena Nkosi Thixo yendalo yonke, ngenxa yokulunga kwakho sinesisonka sisinikelayo, isonka esinikwe ngumhlaba nesenziwe zizandla zomuntu. Uthi esisonka sisonka sobomi. Mawubonge wena Nkosi Thixo yendalo yonke, ngenxa yokulunga kwakho sinale wayini siyinikelayo, esisiqhamo somdiliya nesomsebenzi wezandla zomuntu. Uthi le ndebe yindebe yosindiso. Sive Bawo osezulwini, uze ngelizwi lakho nangomoya wakho oyingcwele, usikelele ungcwalise esisonka nale wayini, khona ukuze sibe ngumzimba, khona ukuze ibe ligazi elinexabiso lonyana wakho uYesu Kristu inkosi yethu, owathatha isonka waza wathi, lo ngumzimba wam, wathatha igazi wathi, eli ligazi lam.
Kwamkela ngokwasemoyeni. Ngena enhlizweni yami Nkosi Yesu. Yesu ngamana kwathi konke okunguwe uthululwe kum. Ngamana umzimba negazi lakho zaba kukudla noselo. Ngamana ukuva ubunzima nokufa kwakho zingaba kukomelela nobomi bami. Yesu nginawe ecaleni kwami. Undiphe ngokwaneleyo. Ngamana ikhuselo endilifunayo lingaba lithunzi lomnqamlezo wakho. Mandingalubaleki uthando ondinika lona kodwa ndisindise kwimikhosi yongendawo. Ekufeni kwam konke thoba ukukhanya kwakho nothando lwakho. Ndibize rhoqo ide loo mini ifike xa ndineengcwele zakho. Ndiyakukubonga ngonaphakade. Amen. Isiphelo. Bulelani inkosi ngokuba ilungile. Thixo ongamandla onke waphakade siyakubulela ngokusondla kwakho ngezimfihlakalo zingcwele umzimba negazi lonyana wakho umsindisi wethu uYesu Kristu nangokusigcina ngobabalo lwakho sisemzimbeni wonyana wakho olibandla lawo onke amakholwa. Sincede ukuba sizingise njengamalungu aphilileyo okubudlelane bungcwele size sikhule sinothando nentobeko ngokwentando yakho ngaye uYesu Kristu inkosi yethu ohlele lawula kunye nawe nomoya oyingcwele emnye uThixo ngobona ngonaphakade. Amen. Bawo ongamandla onke sizinikela kuwe sibelidini eliphilileyo. Sikuye uYesu Kristu inkosi yethu sithume kulo ihlabathi ngamandla omoya oyingcwele ukuba siphilele sisebenzele ukukubonga nokukuzulisa. uThixo ngamandla onke uxolela konke uThixo ngamandla uxolo lukaThixo olugqitha konke ukuqonda. Malugcine inhliziyo nengqondo zenu nimazi nimthande uThixo nonyana wakhe uYesu Kristu inkosi yethu. Ithi insikelelo kaThixo ongamandla onke uyise nonyana nomoya oyingcwele ibe phakathi kwenu ihlale nani ngonaphakade. Amen.